لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل يا رب وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Багъалы, сыйлы муслиман, муъмин джамагъат. Аллаху Тагъаланы буйругъу бла, иншаАллаху Тагъала, аллыбызда джумалада этерге кюрешген эдик хутбаларыбызны намазны юсюнден, намазны тёгерегинде, шартланы юсюнден, тюрлю-тюрлю джума намаз, джамагъат намаз. ИншаАллаху Тагъала, бюгюн хутбабызны башларгъа излейбиз илмуну юсюнден, алимлени юсюнден, аны кибик мазхабланы юсюнден, бу затла ислам шериатда джолу къалайды, къаллай халда болгъанды, къаллай халда юлешиннгенди, бу затла къайсыладыла бир джол, тюз джол. ИншаАллаху Тагъала, Аллаху Тагъаланы болушлугъу бла, къарыуубузгъа кёре бу затланы юсюнден эсгерирге кюреширикбиз да. ИншаАллаху Тагъала, бюгюн а Имам Агъзам Абу Ханифаны юсюнден эсгерирге кюреширикбиз. Бу адам кимди? Быллай бир заманны миллетни ауузунда тургъан, миллет аны кеслерине юлгюге тутуп, аны джолуна, джоругъуна, Файгъамбардан келген сюннетин алып салгъан шериатына сыйынып келген, огъесе аны сыйыныргъа керек тюлмюдю, аны айтханы керек тюлмюдю? Къалайды бу адамны халы, къалайды? ИншаАллаху Тагъала, бюгюн хутбаны муну юсюнден эсгерирге кюрешебиз, Аллаху Тагъала кеси болушуп, иншаАллаху Тагъала. Абу Ханифа дегени аты, бу аны аты тюлдю. Абу деген атасы, Ханифаны атасы деген сёздю. Къызыны аты Ханифа болуп, Абу Ханифа деп аны бла айтылыннганды. Кесини аты Нугъман ибн Сабит, рахматуллахи алейхи, алайды аты. Муну миллетлиги, халкъы кимди? Бу араблы тюйюлдю, фарсиди. Куфада туугъанды. Айтхандыла алимле, аны Абу Ханифа табигъинлеге тергеледи деп. Табигъин дегени ол Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сахабаларын кёрген адамлагъа айтылынады. Сахабала Файгъамбар алейхиссаламны биргесине айланып, аны айтханын эшитип, аны этгенин кёрюп тургъан адамла, ала сахабаларыдыла, ала тенглеридиле, нёгерлеридиле. Амма аланы ызындан келгенлеге табигъинле дейбиз да, иншаАллаху Тагъала, алимле айтханына кёре, Абу Ханифа аладан тергеледи. Анас ибн Малик деген сахабаны кёрюп, мундан бек кёп хадис келеди, белгили сахабады. Ол заманда Файгъамбар алейхиссаламны эм бек джаш сахабаларыны бири болуп, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёргенлени бири болгъанды. Эм да Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан эшитген эм, дейди, «طلب العلم فريضة على كل مسلم والمسلمة» деген хадис, хар муслиман эр кишиге, тиширыугъа илмуну излемеклик, илму алмакълыкъ борчду деген хадисни Анас ибн Малик Файгъамбар алейхиссаламдан эшитип, андан Абу Ханифа эшитип, ма аны бла джайылыннганды бу хадис, аны бла айтылынады бу табигъийлеге тергеледи деб, иншаАллаху Тагъала. Башха алимлени, быллай белгили алимле, Шафигъи болсун, Малики болсун, Аузагъи, Саури, къайдам, джамагъат, ол заманны белгили алимлерини бири да кёрмегенди сахабаны, Абу Ханифа болмаса. Эм джууукъ Абу Ханифа болады ол заманнга, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны кёрген адамлагъа эм джууукъ. Бу затлада да эс бёлюрге керекди. Файгъамбар алейхиссаламны кёрген адамланы, кёрген адамны халы башха тюрлю болгъанына. Абу Ханифа кеси, дейди, 4000 устаздан дерс алгъанды, дейди. 4000 адамдан, ол заманны адамларындан, дейди, бу илмудан хапары барды деген, дейди, 4000 адамдан, дейди, илму алгъан, дейди, аладан дерс алгъан, дейди. Эм уллу устазы уа Амир ибн Шарахил, рахматуллахи алейхи, болгъанды. 500 сахабаны кёргенди, дейди, ол устазы 500 сахабаны кёрген аллай адам болгъанды, джамагъат. Андан сора экинчи устазы Гъата ибн Аби Рабах, ол да 200 сахабаны кёргенди, дейди. Аллай устазладан дерс алып тургъанды. Файгъамбар алейхиссаламны кёрген адамладан дерс алып тургъанды, дейди. Эм да кеси, дейди, уллу алим болгъандан сора, дейди, 800 сохтасы болгъанды, дейди. Келип, Къуран окъургъа юренип, къара таныргъа юренип, намаз къылыргъа юренип кетген болмайын, ол 800 сохтасы белгили айтылгъан бирер джерде бирер белгили алим, бирер джерде бирер белгили имам болгъан аллай сохталары болгъанды, дейди. Сохталары Меккадан да келгендиле, Мединадан да келгендиле, Дамаскдан да келгендиле. Аны кибик Иракдан, башха джерлени барындан да Абу Ханифаны алимлиги белгили болгъандан сора джер-джерден келип, сохтала мындан дерс алгъандыла. Бир къауум адамла алай айтып къоядыла, дейди, Абу Ханифаны юсюнден, джамагъат. Ма муну Назби хаджини хутбасындан алып айтама кёбюсюн. Алай айтады, дейди, Абу Ханифа уллу алим болгъанды, алай а хадис илмуда къарыусуз болгъанды аны чоту деп, бир къауумла алай келтиредиле, дейди. Энди хадис илмуда къалай болгъанды аны халы, иншаАллаху Тагъала, аны сохталары, аны биргесине болгъан адамла не айтадыла аны юсюнден, иншаАллаху Тагъала, ол затха бир къарайыкъ. Эм биринчи, дейди, къарайыкъ, джамагъат, аны халына къалай болгъанына, аны сюзер ючюннге, анга былай болгъанды деп, аны юсюнден сёзню айтыр ючюннге адам затны билирге керекди да биринчи. Билмеген затынгы айтсанг, Аллахны аллында аны ючюн соруугъа тартылгъан этериксе. Халаф ибн Аюб мухадди эм уллуланы бири эди деп айтады, дейди. Ол айтады, илму келгенди, дейди, Аллаху Субханаху уа Тагъаладан Мухаммад саллаллаху алейхи уа салламгъа, дейди, аны халкъгъа джаяргъа, дейди. Андан ол сахабаларына берди, дейди, аны, андан табигъилеге берди, дейди, ала табигъилеге бердиле, дейди. Эм да, дейди, аланы ичинде Абу Ханифа болду, дейди. Ол айтады, Абу Къутададан биз Абу Ханифа бла бирге, дейди, окъуй эдик, дейди, хадис илмуну, дейди, экибиз да. Ол бизни хорлады, дейди, ол илмуда, дейди. Аллахдан къоркъмакълыкъда да, дейди, эм биринчи эди, дейди, ол бизни ичибизде. А фикъде уа кёресиз, дейди, аны къалай болгъанын, дейди. Фикъни юсюнде уа алай болду, былай болду демейди. Фикъде уа кёресиз, дейди. Фикъ илмуда Абу Ханифаны халында киши болмагъанды, джамагъат. Фикъ илмуну джыйып джарашдыргъан, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны заманында сахабалагъа ол джыйылыргъа керек болмагъанды. Пайгъамбардан кёрдюле, эшитдиле, алдыла, этдиле, барып тургъан болмаса. Амма аны ызындан келгенле да Пайгъамбарны кёрген адамладан алып эте турдула. Амма андан сора къауумда илму чачылды, ары-бери миллетле юлешинип тебредиле, адамла къауум-къауумгъа, тюрлю-тюрлю къауумла болуп, ол айтханды деп бирге кетип, бу айтханды деп бирге кетип, Ол амалсыз керек болгъан эди, дейди, ол заманда фикъх илмуну джыйыб, джарашдырыб, бир джерге салыргъа, дейди. Адамланы алларына келтириб, хазыр ашны бишириб берген кибикди муну къыйыны бу фикъх илмуда, дейди. Эм кючлю билгенледен эди, дейди, хадисни къарыусуз кючлю болгъанын, дейди. Насих, мансух болгъанын, дейди, ол хадис сюртюлген хадисмиди? Ол заманда, бусагъатда ишленемиди? Ол хадисни Абдуллах ибн Дауд айтады, бир кере, дейди, Абу Ханифагъа Аллахдан бизге, дейди, Абу Ханифагъа, дейди, Аллахдан рахмат тилеб турургъа керекбиз, дейди. Ол алагъа джетдиргени ючюн, дейди, муслиман умметге, дейди, бу хайырны, дейди, бу билимни, дейди. Бу хадис кючлюдю, бу хадис къарыусузду, бу сюртюлген хадисди деб, бу затланы бегитиб, дейди, бизни аллыбызгъа алай салыннган болмаса, дейди, Аллаху Тагъаланы буйругъу бла, джамагъат, бюгюн кюнде мазхабла тёрт боллукъ тюйюл эдиле, мазхабла джюзлеге юлешиннге эдиле, тюрлю-тюрлю къауумлагъа кетерик эдиле. Амма Аллаху Тагъала кесини динин сакълар ючюн джиберген адамладан эди бу адам деб айтады, дейди. 40 000 хадисни азбар биле эди, дейди. Хадисле кимден келгенлерин ортада цепочка юзюлмегенлей. Ол адамла да ышаннгылы адамламыдыла барысы да. Ол биринден алыб, Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан келиб, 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 мунга джетгинчинге ортада цепочка юзюлмегенлей, 40 000 хадисни азбар биле эди, дейди. Имам Шафиини устазы Ибн Джаррах айтады, Абу Ханифадан шериатны иги билген адам, эм да андан ариу, андан таб намаз этген адамгъа мен джашауумда тюбемегенме деб. Имам Шафиини устазы, имам Шафии Абу Ханифа ауушхан заманлада туугъанды. Амма андан сора имам Шафии анга сохта болуб, андан алай окъугъанды. Ол айтады Абу Ханифаны халын, бу, дейди, мен, дейди, не тюрлю халда да фикъхны билгенледе, алимлени барысына, кёбюсюне тюбер ючюн къалмадым. Амма Абу Ханифадан шериатны иги билген, эм да андан таб намаз этген адам, андан кёзюн алмай, аны намаз этгенине къараб турурча адамгъа тюбемегенме деб айта эди, дейди. Имам Шафии кеси айтады, ким шериатны билирге излей эсе, Абу Ханифагъа къайтсын, эм да хакъ керти болуб, ол фикъх илмуда болгъан алимлени барысыны да атасыды деб. Бу имам Шафиини кесини сёзюдю, джамагъат. Болгъан алимлени барысыны атасыды фикъх илмуда, дейди. Ким Абу Ханифаны фикъх илмусуна киралмаса, дейди, окъуб, дейди, аны тенгиз илмусундан билим алалмаса, ол фикъхден хапарым барды деб айтмасын, фикъхны юсюнден сёлешмесин деб, ол имам Шафиини сёзюдю ол да. Ол заманны уллу алимлерини бири да айтады, халкъ джукълаб тура эдиле, дейди, Абу Ханифагъа дери фикъх илмуда, дейди. Ол аланы уятхан болду, дейди, шериатны джарашдыргъаны бла, ангылатханы бла, аны джарашдырыргъа амалсыз керек болгъан заманда, дейди, умметге. Ол фикъх илму джазылыб, джарашыб, китаблагъа тюшюб, халкъ аны бла хайырланыргъа амалсыз керек болгъан заманда, эм биринчи фикъх илмуну джарашдыргъан ол болду, дейди. Абдуллах ибн Джафар айтады, мени атам айта эди, дейди, мен кёрмегенме андан кючлю шериатны билген, эм да андан бек Аллахдан къоркъгъан адам деб. Джафар ибн Раби айтады, 5 джылымда, дейди, сохта болуб турдум, дейди, Абу Ханифада, дейди. Андан бек тынгылаб тургъан, андан тынгылаб тургъан, дейди, керексиз сёзню сёлешмеген, дейди. Аздан да хайры болмазлыкъ затха, дейди, сёз аузундан чыгъарыб, анга заманын ашырмагъан, дейди. Эм да, дейди, анга бир зат сорулса уа, дейди, хакъдан, дейди, шериатдан, дейди, тенгизни бурда къой, дейди, тенгиз болуб къуюла эди, дейди. Аны магъанасын алай терен ангылата эди, дейди. Тенгиз бир затха керек болуб бурулса, къалай барлыкъ эсе, аны билим бермеклиги ма алай эди, дейди, ол затда, дейди. Ибн Мубарак айтады, сиз билирге излей эсегиз, дейди, шериатны, халал-харамны, къайтыгъыз Абу Ханифагъа, Суфьян Сауриге, Анас ибн Маликге, амма аланы эм иги фикъхны билгенлери уа Абу Ханифа эди, дейди. Дагъыда айтады, Джарир Агъмаш, ол табигъинледенди, табигъинлени ичинде белгили, билимде белгили адамланы бири. Анга къыйын соруу сорулса, дейди, шериатда, ол Абу Ханифагъа ие эди, дейди. Ол да ол заманны белгили алимлерини бири. Амма кесине къыйын соруу сорулса, Абу Ханифагъа соругъуз, андан табыгъыз джууабын, деб, алай джибере эди, дейди. Эм биринчи шериатны, фикъхны джарашдыргъан Абу Ханифа болгъанды. Андан сора Анас ибн Малик болгъанды, джамагъат. Мазхаб къалай къуралгъанды деген затны юсюнден да бир къауумла ангыламагъанлай, ол энтда бир дин къурагъаннга санагъанча алай кёллерине алай келиб къалгъан этеди. Ол аллай зат тюлдю, джамагъат. Ол Къуран да, сюннет да ол заманда бир джерге джыйылыб, хар теманы кесини аяты, кесини хадиси, кесини далили бир джерге джыйылыб, китаблагъа тюшюб тургъан болмагъанды. Амма миллет бары да алимле болуб, болгъаны бары да аланы башларында тутмагъанла. Миллет чайкъалыб тебрегенди, чачылыб тебрегенди, муслиманла бир-бирине болуб тебрегендиле. Ол заманда амалсыз бу затланы къураргъа керек болуб, Аллахны аятларындан не зат таба эсе барын излеб, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны хадислеринде не зат таба эсе барын джыйышдырыб, аланы тинтиб, къараб, ол китабланы джарашдыргъан заманда, дейди, хар соруу, аллай соруула чыкъсала, дейди, къыйын соруула, дейди, хар соруугъа бир айны джууаб излей эдиле, дейди. 40 сохтасы бла бирге, дейди, сохталары да барысы да кесини дараджасына джетишген аллай алимле бла, дейди. Алыб хауадан джазыб бармагъанды, джамагъат. Бюгюн кюн бизге сорулгъан соруугъа, билсек, билмесек да, былайды деб айтыб джибергенча этмегенди. Айны, дейди, шахарлагъа, эллеге, бир къралдан бир къралгъа барыргъа керек болса, барыб, дейди, ол соруугъа джууабын алай излей эдиле, дейди. Эм да барысы да джыйылыб, бошаб, ол сорууну ортагъа салыб, тинтиб, къараб, аят, хадис, сахабала айтхан не зат таба эселе, барысын да ортагъа салгъандан сора, анга хукму чыгъарыб, алай джаза эдиле, дейди. Муну халы былайды, былай болургъа керек деб. Алай эсе, сыйлы муслиман, муъмин джамагъат, Аллаху Субханаху уа Тагъала, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтыб турады, Аллаху Тагъала кесини динин сакълар ючюн, аны тюзетир ючюн хар заманда, хар ёмюрде, миллет къатышхан заманда бир адам джибереди, дейди, динин сакъларгъа, динин джангылтыргъа, динин бегитирге. Бу аллай адамладанды деб, алимле барысы да муну ол Халили таныйдыла. Эм да ол Халили, дейди, 80 000 соруугъа джууаб джазгъандыла, дейди. 80 000 фикъх соруугъа джууаб джазгъандыла, джамагъат. Эм да, дейди, аллай бир фикъх илмугъа терен киргенди, ол заманда болмагъан затланы, джашаула бара баргъан заманда быллай соруу чыгъыб къалгъаны болса деб, аллай соруулагъа деричи джууабла джазгъандыла. Имам Малик ибн Анасха соргъанларында, сен Абу Ханифаны кёргенми эдинг деб, ол айтды, дейди. Хо, мен кёрген эдим аны. Ол аллай адам эди, ол сени ийнандырыр эди, дейди. Темирден этилиннген эшикге, бу алтындан этилиннген эшикди деб айтса, дейди, асыры акъыллылыгъы бла, дейди, асыры таб ариу ангылата билмеклиги бла, дейди. Да бу айтхан хакъ кёреме деб, сен аллай бир ангылатыр эди, дейди. Болмагъан затны былайды десе да, дейди, ангылатыр эди, дейди. Болгъан затны анга алыб ангылатхан къой эсенг, дейди. Ибн Нусха айтады, 1000 алимге тюбегенме, дейди, ючюсюнден терен билимли, аладан ариу ангылата билгенни кёрмегенме, дейди. Аланы бири уа Абу Ханифа эди деб, алай джууаб береди, дейди. Ол бир экисин былайда айырыб, лакин ол бир экисин айтмайды. Суфьян айтады, эм уллу мухаддислени бирине саналады Абу Ханифа деб, дейди. Хадис илмуда чоту къарыусуз болгъанды дегенлеге джууабды, джамагъат, бу. 40 000 хадисни цепочкасы бла азбар берген деген зат, ол хадис илмуда джукълаб турады, джукълаб тургъанды, уллу хапары болмагъанды деген адам, Аллаху Тагъаланы аллына баргъан сагъатда, ол адамны кесине кюзгюге къарагъанча аллына салыб, аны айтханларын кесине далил этиб тургъан адамланы да акъылларын бир джанына бёлюб, алайды, былайды, ол аллай, акъидасы тюз болмагъанды Абу Ханифаны деб, энди бюгюн кюн аллайла айтханла да барла. Аллаху Тагъаланы аллына баргъан сагъатда ол адам хакъ дауласа, Аллаху Тагъаланы аллында нени бериб башлаяллыкъса, не зат сууаблыгъынгы берелликсе, ол сёзюнг сени тёб барынгы, джанынгы бериб къойсанг да, сен къалай къутхарыллыкъ излейсе Аллаху Тагъаланы аллында аллай кирсиз адамгъа, ислам диннге аллай уллу хайыр берген адамны алай сыйсыз этиб сёлеширге? Эм да айтады, мен кёрмегенме, дейди, алимлени ичинде Абу Ханифадан кёб Меккагъа барыб, дейди, тауаф этиб тургъан адам, дейди. Бош заманы болса, дейди, хаман, дейди, Меккагъа барыб тауафда эди, дейди. Абу Ханифаны бир аты да, дейди, эм кёб намаз этиучю деб алай эди, дейди. Бир кечеге, дейди, бир кечеге этиб, къуру бир кере этиб тохтаб къалмагъанды. Хар кечеси эм азында, дейди, 30 рекагъат тахаджуд намаз эте эди, дейди. Бизнича кеси да ол къысха сураланы окъуб, Фалакъ бла Насны окъуб этиб турмагъанды, джамагъат, хар кечесинде джюзлени окъуб, аллай халда джашауун алай ётдюрюб баргъанды. Эм да айтады, уаллахи, дейди, мен кёрмегенме аныча аманатына къаты болгъан адам, дейди. Аманатха, дейди, хыянат этмекликден бек къоркъгъан, дейди. Хар заманда да, дейди, хар халда да, дейди, аны хар иши, кечеси, кюню да къуру Аллахны разылыгъы ючюн эди, дейди. Сёзю да, дейди, иши да, дейди, джукълагъанына дери, дейди, аны халы Аллахны разылыгъы ючюн эди, дейди. Суфьян Саури айтады, мен бир кере, дейди, эшитгенем, дейди, Абу Ханифаны, мен бир кере да эшитмегенем, дейди, Абу Ханифаны, дейди, кимни болса да сёзюн этиб, дейди. Амма ол заманда, дуния къатышхан заманда, анга алай да дегенле, былай да дегенле, къайдам, сёз этер затла анга табылгъанды. Амма мынга аман болгъаннга да иги болуб тургъан болмаса, бир адамны бу былай этди, былай айтды деб, терс этди деб, кимни болса да сёзюн этиб, дейди, мен аны бир кере да кёрмегенме, дейди. Аллай затла бла сууаблыкъларын азайтхандан, дейди, кесини заманын аллай бош затлагъа ашыргъанладан, дейди, ол кенге эди, дейди. Кеси да ол халили Аллахха къуллукъ этмеклиги бла, ол халили илмугъа кесин бермеклиги бла, дагъыда биреуню къолуна къараб турмагъанды. Кеси кесин джашатыб, кесини тюкени болуб, тюкен тутуб, бай адам болгъанды, мюлкю болгъан адам болгъанды. Кеси къолундан келмеген къарыусузлагъа, онгсузлагъа болушуб тургъан болмаса, кимден болса да кеси ёмюрде болушлукъ тилемегенди. Алай болгъанды юйюне, алай болгъанлыкъгъа уа, дейди, аны юйюне киргенимде, дейди, бир керекли затындан сора, дейди, амалсыз ол юй керегини ичинде затындан сора, дейди, бир артыкъ затчыкъ кёрмедим, дейди, мен аны юйюнде, дейди. Мюлкю, рысхысы болгъанлыкъгъа, ол юйюнде амалсыз кереклисинден тышында бир затчыкъны да, артыкъ затчыкъны, не омакълыкъгъа, не алай, не былай деб кесин кёргюзтмекликге бир затчыкъны юйюнде тутмай эди, дейди. Харун Рашид деб халиф болгъанды, джамагъат, аны барыгъыз да эшитгенсиз. Муну юсюнден алай-былай деб да айталла бир къауумла. Амма кёбчюлюк муну ол заманда тюзлюк ючюннге терслик, зулму этген эсе да, артыкълыкъ этиб, айыбларына кючлю джолукъдургъан эсе да, бу тюзлюкню тутхан адам болгъанды деб, кёбчюлюк алайгъа ауады, дейди. Ол сорады, кеси да Аббаси халифатны тамадасы болгъанды, дейди. Ол соргъан этеди Абу Юсуфха. Абу Юсуф Абу Ханифаны эм белгили сохталарыны бириди. Абу Юсуфха сорады: «Сен меннге устазынгы бир сыфатла, къаллай адам эди ол, не зат адам эди, къаллай джашауну джашай эди?» — деб сохтасына соргъан этеди. Сохтасы айтады: «Уаллахи, ол харамдан бир да кючлю джанлагъан адам эди», — деб айтды, дейди. Сагъышлары дуния болгъанладан кери эди, дейди. Дуниялыкъ ючюннге сагъыш этгенледен узакъда эди, дейди. Аны сагъышы ахыратына ишлемек эди, дейди, Аллахына джууукъ болмакъ эди, дейди. Хаманда тынгылаб туруучу эди, дейди, керек заманда болмаса, дейди. Кёп сагъыш этиучю эди, дейди. Хар заманда къарасанг, сагъышха бёленип тургъанын кёре эдинг, дейди, аны, дейди. Джукъ сорулса уа, дейди, биягъында айтханыбызча, дейди, башынгы бери ачып къуйгъан кибик, дейди, алай эди, дейди, аны ангылатыуу. Амма ол билмеген зат сорулса уа, дейди, аллай алим болгъанлыкъгъа, дейди, Аллаху аълам, муну билимин мен билмейме, муну билимин Аллахды билген деп, алай джууап бере эди, дейди. Билмеген затын сорсала, былайды деп, кёлюне келгенча, хауасына келгенча айтыучуладан тюл эди, дейди. Ол заманда айтды, дейди, халиф, дейди, хакъ керти болуп, ол дуниягъа ишлеген адамны халы алай бола болур деп. Керти ол дунияны джолун тутхан, ол дунияны джолун сайлагъан адамны халы аныча бола болур деп айта эди, дейди. Кюнюню кёбюсюн, дейди, гъилмуда ётдюре эди, дейди. Аман гъилму бла кюрешмекликде, гъилмуну алмакъда, гъилмуну джаймакъда. Дерсин бошаса уа, дейди, ауругъан адамны кёре барыучу эди, дейди, хаман. Ауругъанланы, инджилгенлени къатында эди, дейди. Эм да джаназы болса, дейди, джаназыгъа бармайын къалмай эди, дейди. Чырт джаназыны къоймай эди, дейди. Кимге болса да болушлукъ керек болса, эм биринчи алайда Абу Ханифаны кёре эдинг, дейди. Ол болушлукъ керекли джерде, дейди. Кечеси уа, дейди, Къуранны кёп окъуп, намаз къылыучу эди, дейди. Аллах берген джашауун ол халда ётдюрген эди, дейди. Къуранны окъумакъ бла, намаз къылмакъ бла, Аллаху Тагъаланы сёзю бла байламлы эди, Аллахны кеси бла байламлы эди аны джашауу, дейди. Абдуллах ибн Мубарак айтады, биреуленни да тюйюлдю аны ызындан барыргъа тыйыншлы болгъан, аны Абу Ханифаны ызындан барыргъа тыйыншлы болгъанча, дейди. Нек десенг, Аллахдан къоркъмакълыкъда, Файгъамбарны сюннети бла ишлемекликде аллай алимлени юлгюсю эди, дейди, Абу Ханифа, дейди. Дагъыда айтады Яхья ибн Магъин, мен Вакъифден, дейди, билимни, андан Аллахдан къоркъгъан адамны кёрмегенме, дейди. Алай а ол да, дейди, Абу Ханифагъа къайтып, дейди, фатауасын алай бере эди, дейди. Фатауа берлик болса, Абу Ханифаны фатауасына къайтып алай бере эди, дейди. Мюлкюн, дейди, зырафына джоюучу адамладан тюл эди, дейди. Хар капегин къайдан алгъаны бла къайры бергенине, Аллахны аллында анга джууап турлугъуну юсюнден сагъыш этгенлей тура эди, дейди. Сора, дейди, ачхасы болса, дейди, джыйып туруп, дейди, билим бла кюрешгенлеге, дейди, алимлеге эмда сохталагъа бере эди, дейди. Мюлкюн артыкъ да бек ол динни ёсюмюнде алимле, сохталагъа джояргъа бек сюе эди, дейди. Ол динни джайгъанлагъа джояргъа бек сюе эди, дейди. Айта эди, дейди, мен бердим, Абу Ханифа бергенди муну бизге деп айтмагъыз, дейди. Аны ючюн Аллахха махтау салыгъыз. Бу да меннге сынамгъа берилиннгенди, бу меники тюйюлдю деп айтханы алай эди, дейди. Меннге сынамгъа, аманатха берилиннгенди. Бу зат меники тюлдю, бу Аллахныкъыды. Аллахны махтагъыз аны ючюн деп айта эди, дейди. Эмда айта эди, дейди, сиз гъилмуну излеген, гъилмуну билген, гъилмуну джолунда адамласыз, билигиз, эм байлыкъ олду. Эм байлыкъ ол билимди. Файгъамбарлагъа уарис болмакъды. Аны алып, аны ызындан келгенлеге къоймакъды деп сёзю ол эди, дейди. Эмда, джамагъат, муну юсюнден айтыр затла кёпдюле. Амма, иншаАллаху Тагъала, бир кесек сагъыш этерге, ойлашыргъа, акъылы, къарыуу болгъан адамгъа ойлашырча бир зат барды. Ауушханды, Аллах разы болсун анга, джамагъат, муслиман къралгъа, муслиман халифатха къады болмаз ючюннге кесини джанын сакълай, Аллахны аллында аны соруундан къоркъгъандан тюрмеге атылыннганды. Ол заманны халифи айтханды, муслиман халифатха, муслиман къралгъа къады бол деп, дейди, Абу Джафар аль-Мансур. Ол айтханды: огъай, сен халифсе, муслиманланы патчахыса, алай а Аллахны аллында аны джууабын бойнума алыргъа къоркъама мен, деп айтханды, дейди. Кесин телича этдирип, таякъчыкъгъа минип, межгитни тёгерегине чабып да айланнганды. Абу Ханифа башындан кетгенди деп сабийле да кюле, хыликке эте. Ол халили кесин, ол аманатны бойнуна алмаз ючюннге, Алай этиб туруб, алай а халиф билгенди аны керти да ол халгъа джетмегенин. Сора буйрукъ бергенди, муну тюрмеге салыргъа, дейди. Тюрмеге салыб, чыгъарыб, соруу этиб, аламыса бу аманатны бойнунга десе, алыргъа унамаса, хар кюнде 10 таякъ урдура эди, дейди. Хар кюнде азаб бердире эди, дейди. Бу аманатны бойнунга ал деб, бу да аллыкъ тюйюлме деб. Сора ол халили азаб бериб турдула, азаб бердиртиб, талай заманны турду, дейди. Сора, дейди, Аллаху Тагъаладан тилек этди, дейди. Я Рабби, мен сеннге тансыкъ болгъанма, сен меннге тансыкъ болгъан эсенг, мени кесинге бир ал, деб, Аллаху Тагъаладан тилек этгенди, дейди, рахматуллахи алейхи. Сора Аллаху Тагъала аны сыйлы джанын кесине алды, дейди. Намаз къыла тургъанлайына, дейди, джаны да Аллахына ол халили сеждеде тургъан заманында къайтханды, дейди, Аллахны кесине. Ма ол адамны юсюнден сёлешиб айланабыз, багъалы муслиман джамагъат. Аллай адамны юсюнден сёзюн этген, былайда мени сёзюм этгенча, неда сени сёзюнг этгенча, бири-бирибизни сёзюбюзню этгенча тюлдю, джамагъат. Аллаху Тагъаланы файгъамбарларыны ызындан келген, файгъамбарладан сора алалла, джамагъат. Файгъамбарны сёзюн этгенден аз энгиш керекди аллай адамланы сёзлерин этиб, аланы айтханларын терсге санаб, аланы айтханларын хыликке этиб айланмакълыкъ. Аллаху Тагъаланы аллында ол айтхан затына, ма бу далилим эди, я Рабби, ма бу аятха таяна айтдым, ма бу хадис ючюннге айтдым, ма бу алимден, ма бу сахабадан бу затны эшитдим да, муну бла бегитдим мен бу затны, сени дининг бузулады деб къоркъмакълыкъдан салдым мен ма мунга ма бу тамалны десе, ол Аллахны аллында къутулгъан этерикди. Аллаху Тагъала алим джангылса да бир сууаблыкъ алады, дейди. Амма биз не айтырыкъбыз? Аллаху Тагъала не бла чекдигиз аны халын, аны дараджасына келиб, билимигиз андан кёбюрек болубму, сюзлюгюгюз аны огъесе къалай эди деб Аллаху Тагъала соргъан сагъатда не айтырыкъбыз? Аллаху Тагъала барыбызны да кеси тюз джолунда барыргъа Аллаху Тагъала кеси насыб этсин, джамагъат. Бир мазхаб бир мазхабдан аламатды, бири аманды деб айтыргъа кишини да джокъду эркинлиги. Ислам шериатны тамалын салыб, мазхабланы джыйгъан адамла барысы да ол оноуда, ол сёзде бегимлидиле. Амма, джамагъат, бир джерде джашагъан халкъ, бир джерде джюрюген халкъ, джахил халкъ бир мазхабха сыйыныргъа керекли болгъанларын уллу алимле, хакъны билген алимле барысы да аны айтыб турадыла. Бюгюн кюн мазхаб керек тюлдю деб, динни юлешиб кюрешген, динни чачыб кюрешген ол алимлени сёзлеринден, не ол алимлени ишлеринден тюйюлдю. Ислам динни мазхабла керек тюлдю деб чача тебреселе, ол заманда мазхабла къуралгъынчыннга миллет къалай бёлюнюб тебреген эсе, бюгюн андан да уллу тюрлю халили бёлюнюб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан кибик, сизни аллыгъызда келген къауумла бир къаууму 71-ге юлешиндиле, бир къаууму 72-ге юлешиндиле. Мени умметим да 73 къауумгъа юлешинникди, дейди. 73 къауумгъа юлешинникди, дейди, мени умметим, дейди. Алада тюз джолну баргъанла кёбчюлюкдюле, кёбчюлюкню баргъанла бла болугъуз сиз, дейди. Бютеу муслиман умметни алимлери бары да тёрт мазхабны, ахлу сунна уа джамагъаны бирге санаб, тюз джолну баргъанла, тюз мазхабны баргъанла аладыла деб, ахлу сунна уа джамагъаны анга бегитгендиле, анга ишек да джокъду. Амма мазхабланы энчи алыб айырыб айтсанг а, Абу Ханифа мазхабдан уллу мазхаб джокъду, андан кёб, аны ызындан баргъандан кёб бир мазхаб да джокъду. Ол себебден, джамагъат, Абу Ханифа мазхабны тутхан адам терс джолну барад дей эсе, ким эсе да ол кеси аджашыб, бек уллу аджашыб айланнган адамды. Ислам умметни джартысындан кёбю терсин барад дерикди ол заманда алай айтхан адам. Аллаху Тагъала барыбызны да кеси сакъласын, джамагъат. Былайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай да этгенди, былай да этгенди. Была барыны да кеслерини далиллери барды. Амма халкъны ортасында керексиз соруула, бош затладан кёлхалды болуб, ол бармакъны кёлтюрген бла бармакъны къалтыратыб тургъанны юсюнде, дейди, ислам динни тарихинде аллай зат болгъанды, дейди. Эки джамагъатха юлешиниб, бир-бирлерин къыргъан этгендиле, дейди. Огъай, сен терс этесе, огъай, мен тюз этеме, дейди. Аны себебли аллай фитнала муслиман умметни ичинде болмаз ючюн бир мазхабха сыйыныргъа керекди. Бир джерде тургъанла бир мазхабха сыйыныргъа керекдиле. Ол заманда боллукъду сюймеклик да, бирикмеклик да, бир-бирин тутмакълыкъ да. Аны ючюн ол башханы не кесинден тёбен кёрмейди. Амма бизни ортабызда айрыулукъ, кирсизлик, тазалыкъ, керексиз соруула болмасын демеклик бла бир халили, бир джорукъну баргъанланы халлары, ишлери аллына бармайын мадар джокъду. Амма бири бери тартыб, бири ары тартыб, огъай алай тюлдю, огъай былай тюлдю деб, тартыш-созуш болуб тургъан джерде дин айнырыкъ тюлдю, дин ёсерик тюлдю. Ол затны барысын да, джамагъат, сагъыш этиб, кесибиз ючюннге къарамайын, миллет ючюннге, мындан ары бизни ызыбыздан келгенлени халлары ючюннге къараргъа керекди. Мен артыкъ къулакъ къагъыб этеме да, ол артыкъ къулакъ къакъмайын этгенден эсе мени сууаблыгъым кёбдю деб айталлыкъмыды ким эсе да? Не уа ол андан аз алады, мен мындан кёб алама деб къулакъ къакъмай этген да айталмаз. Амма Аллаху Тагъаланы аллында, иншаАллаху Тагъала, муну юсю бла бир керексиз дау, керексиз соруу болуб, эки адам бир-бирине кёл къалды болсала, аны фитнасы, аны зараны хайырындан кёб болгъаны ючюн айтылынады ол затда. Барыбыз да Аллаху Тагъаланы кесини аллына барлыкъбыз, джамагъат. Дунияда этген затларыбызгъа хар барыбыз кесибиз соруугъа турлукъбуз Аллаху Тагъаланы аллында баргъан сагъатда. Амма Аллаху Тагъала бизге кеси насыб этсин хикмат бла джюрюрге, джамагъат. Хикмат бла атларгъа, хикмат бла сёлеширге. Хар кимни хауасын, болумун, иманын, билимин къалай бир тартханына кёре сёлешиб башлагъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам, эм биринчи муслиман болмадынг, юйюнге къан джауду, сен кяфыр болдунг, юйюнг оюлду деб тебремегенди. Ол себебден биз да Аллаху Тагъаланы сёзюн айтхан сагъатда анга кёре, къарыугъа кёре, адамны халына кёре, эм да заманнга кёре, къайда болгъанынгы, къайда джашагъанынгы да кесек сагъыш этиб, ол халиле сёлеше билирча. Ма бюгюн кюн Аллаху Тагъала бизни халыбызны къалай атласакъ, ол хайырлы боллукъ эсе, ислам умметге да, джаныбызгъа да къалай сууаблыкъ боллукъ эсе, алай атлай билирге Аллаху Тагъала барыбызгъа да кеси насыб этсин. التوبة الندم من الذنب كما لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون الإجابة. Багъалы джамагъат, таубагъа къайтханланы Аллаху Тагъала ол гюнахны этмеген кибик кечерге сёз береди. Аллахха къайтайыкъ, Аллах мадар берген сагъатда. Тамбла кюн биз дуниядан айырылсакъ, бизге ол мадар джокъду. Ол себебден Аллаху Тагъала джангылышларыбызны барыбызны да кеси кечсин. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الآثمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا عباد الله، أوصيكم نفسي ونفسكم أولا بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хурметли муслиман джамагъат, хар заманда да, хар халда да шукурла эте билейик. Бизни бир Аллахны кесини, Аллах бир деб анга ийнаныргъа себеб берген Аллаху Тагъаланы кесине. Бизни Аллаху Тагъала кяфырлыкъдан, мунафикъликден, мушрикликден таза этгенине, мунафикъ сыфатларыбыз бар эсе да, аладан тазаланырча насыбны Аллаху Тагъаладан кесинден тилейик, халыбызны тюзетирге кюрешейик. Аурууну бакъмасанг сау болмагъанча, адам аман къылыгъында юсюнден кетерге кюрешмесе, дыгалас этмесе ол аурууну кетерип, ол аны юсюнден кетмейди. Ол себепден Аллаху Тагъаланы кесине таяна, Аллаху Тагъаладан аман затларыбыздан Аллахны болушлугъу бла чыгъаргъа, къутулургъа Аллаху Тагъала кеси насып этсин. Сыйлы джамагъат, барыгъыз да билесиз, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны бу сёзюн: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», — дейди. Сизни хайырлыларыгъыз, эм игилеригиз алалла, кесилери Къуранны алып, Къуранны юренип, аны да башхалагъа юретгенле, дейди да. Эм сыйлы иш, эм сыйлы адамны иши олду, дейди да. Ол себепден ол халда, Аллах буюрса, Къуранны окъургъа сюйгенле, Къураннга тырмашханла кёп болурла деген халда Къуран конкурсла этиледиле да. Аллах буюрса, энтда ол заман джетгенди да, аллыбызда келир ыйых кюн, тамблагъы кюрсю кюн, кесибизни ичибизде сегиз тюрлю къауум адам, 10 джылгъа дери сабийле, 10-дан 20-гъа дери, 20-дан 40-гъа дери, 40-дан 60-гъа дери, 60-дан 80-ге дери, эмда 80-ни башында къартла, эмда уллу окъуулары, билимлери болуп, окъууланы бошагъан адамла, профессиональный группа бла хафиз группа. Сегиз тюрлю категорияда окъургъа, мен окъуп кёрейим дерге излеген эркинлик барды. Аллах буюрса, ыйых кюн 2 сагъатда былайгъа келип, былайда боллукъду ол зат. Аллаху Тагъала кеси насып этсин. Аллахны сёзю барды: сиз эришигиз ашхылыкъ этмекликде, дейди. Сиз бир-биринге джаулукъ этмекликде, аман ишледе эришмегиз, дейди. Амма ашхылыкъ этмекликде эришигиз, дейди. Иги ишледе эришмекликни Аллаху Тагъала бизге кеси эркинлик береди. Башхагъа менден аман болсун демей, анга зарлыкъ тутмай, анга дерт, киринне тутмагъанлай, ол ашхы болду, амма мен да андан да ашхы болалсам деп кюрешмекликни. Ол себепден Аллаху Тагъала бизге насып этсин иги затлада, ашхылыкълада юлгю болмакълыкъгъа, аллай затлада эришмекликде Аллаху Тагъала кеси насып этсин. Аллаху Тагъаланы сёзюн окъумакълыкъ бла, ауузубуз аны окъуп къоймай, ишлерибиз аны бла болурча Аллаху Тагъала кеси барыбызгъа да кеси насып этсин. Ол зат да эсигизде болсун. Аллаху Тагъала барыбызны да, джамагъат, биреу-биреуге киринне тутуп, не алай деп айтханлыгъыбыз тюлдю айтхан затыбыз. Барыбыз да Аллаху Тагъаланы аллында джууапчыбыз. Ол себепден хар айтыргъа кюрешген затыбызны хайырлы болса, файдалы болса деп, ол иннетли айтыргъа кюрешебиз да. Джангыла эсек, терс айта эсек, кесибизденди, шайтанданды. Амма тюз айтханыбыз, хайырлы айтханыбыз Аллаху Тагъаладанды. Аллаху Тагъаланы кесине болсун махтаула. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.